agus inis ar an lína tá Ó Néill Ceannasaí Rannóg na Nuachta ó Raidió Fáilte I mé firste. Ón fáilte rás go dtí an chláir? Gur maigad ar an ceasa bheith reisleamh. Ok, ón tá sí beagnach bliain ó hin ó leabharmid a chéile ar radio. An óir dhearnach a leabharmid a chéile ar radio ón leabharmid bhí chúrsaí polaitíochta I gcuideanna I dTuaisceart Éireann ag an am sin. Is ceist mór I seo ón ach an féideart acu thabhairt dom faoi chúrsaí polaitíochta dTuaisceart Éireann faoi láthair agus le bliain iniuas ón am dearnach a leabharmid le chéile ar radio? Well, rud is mó is dótha an caidir idir an Sinn Féin is an DUP, tá siad an San Éireann tá siad a gobar as Labhair chéile Emma Little Pengelly agus Michelle Ó Néill, Birchwan atá Ganas, agus híl daoine nar hanig siad isteachar dús híl siad well, be siad abal de cuabru an aice chéile agus hí na cuairtí sort go mai camera nuair a bhíonn siad ar camera, nuair a bhíonn siad a gochaidí publi, nuair a bhíonn siad le feicil a másc an phobal, bí an caidirh agus an corpceangiad ar an bhirteach ionach mai ar fáid Michelle Ó Néill an céad ara agus Emma Little Pengelly an las céad ara. Agus ar nói bhí a go leor faibanna ag an DUP cas Jeffrey Donaldson agus a bhain céile agus titamachu an na pobl bhreithina cailún rint siachain agus amachasai. So tan DUP must mean that an coscú tá ceannar acu Gavin Robinson atá ar an tíh Massarhead an farti. So I can funte seo tan cumar gohfuil an tíh Massarhead must mean that an DUP in Uachtar agus gohfuil sé sásta ibrú le Sinn Féin in San Éireann fiú an ról tanisteach go bonasach mar an las céad ara. Nis ceantar a 5 minutes mó atá le teacht an nuas le tamil an nuas buinn sé le Gaeilge agus buinn sé le cultar agus Gaeilge well tugamid heige sin a gan bommide a ceantar na mór céisna atá an fallachar agus tá le tamil an nuas agus is cinneal totem the National Tory Institute Garchin Park for Cosmich ceannar is an CLG a cúige olú agus atá G-Wing le fada an lá cé gur galú a orbert ar an áit níor hála sé sin droch cuma ar fáidir agus bhí dóthas an agus bhí fintar in a tionscrib éagsúla ag géirí bon nua chur faoin áit agus forbert agus ar air Cléisiir gach ceann acu agus tá National Tory don Warhol gur bíar an DUP atá chur cosc ar orbert Park for Cashmint agus tá mar dearmh a brí simbolach brí ionach leidir táhaach simbolach ag Park for Cashmint ba bhhaile National Tory is go háiris National Tory má farste gannne a orbert ar ach tá drogel ar gréthe éagsúla cinse rialtas na Bratne níl sian ag chur go leor agad ar fáil ach tá National Tory don Warhol nachhfuil an taire ag atá fragach as Forbes Park for Cashmint sin Gordon Lyons on DUP nachhfuil sé ag deanú an cast leidir go leor le rialtas na Bratne agus tá ard mhór ar Gordon Lyons agus an bhfuil sé ar an dana trí le bheith déileal le cursaí Gaeilge cursaí CLG agus de réir. Ar an tíh eile an scéal tá cas na Gaeilge agus bhí geograínta édóthasach ar fáid Hamilton sin mar an rud a hála na nachró an Gaeilge lute ar Harby in sa clár réaltais a chuir amach hart fa sé bhíohan an isis during na blian seo caite agus an sin nuair a chuir lugan tréisithe den clár réaltas agus an lugan dearnachta ar fáil hí min hagartí don Gaeilge ní ro an spruch am lute ní ro an a cinneal foglaí deasa nach ro an tégar lo agus an sin hanig tuaisceart de chuid na Náisiúnta Aontaithe cosisiú de chuid na Náisiúnta Aontaithe cain an aimimenas agus na húdrééis sin seo as gan a bheith ag deanú go leor ar san na Gaeilge agus iontas na iontas ddíireach lán a go na dhé sin fógraíú go bhfuil ombudsman na Gaeilge le ceapú an seo bhí búirt an nach darlathú sin
ach an éis tá sé cadithe ag an aimimenas agus tá sé le Parliament agus is sé an dréam nó an dochas tá an na go méo an ombudsman na Gaeilge nó far phobal nó go bé anja matá agin go méo an duine sin inát faoi dhearú hí baltainna bíad fear nó bhan a gceist agus gur bé tá a gceist na go bhfuil siad ionach muíach go bhógrathid sin ré nua a cursaí muir leis agus údaris dTuaisceart den céidir riú go méo monitorach do horde gan a dhéanú na aisin teachtaí stat na hairí agus na rana agus go méo jabal de acal Kendram nachhfuil sásta cóibbrú leis an ombudsman ó híomh cursaí Gaeilge agus na hemplachní Commissioner Changi na hemplachní a bheith golda sin. Okay, two comedies rastring gang Thomas Vig. Louis Two Park vacation. Me ceart chun rá go bhfuil an CLG agsúil go mé forbert an bark fiú mna bhain sin muoinú ó rialtas na bratainine? Ba dhachar sin agus sin puinte tá deanta a rís agus a rístella an éis fé me gar ar Hillary Ben an ihe fa dhearú an taire an stadrún in na Bretagne agus tá sésin fragrach as airgid nó casa dhéanú fa chunne airgid bréise. Dúir sésin agus an rud dúirt sé ar an television ihe fa dhearú go bhfuil budgetary monetary round in mí bheitheh agus gur sin an tamnar a hacinn stad kiiste na Bretagne cean airgid tá acu go dé mar caiithí siad an targid sin ó ar bhealach sé mí bheitheh an sprachtáta an éis. Jomid amach a mí bheitheh cé an méidir tá rialtas na Bretagne sás a chur fáil nar arcan tú an rialtas ó Jas chur siad an airgid mór fáil sí mar hart fa 10 míle tá cealta beidir go dtí seo beidir níos móna sin 10 milliún go móna go agus dúirt rialtas na hÉireann go bhfuil siad sásta tiilú airgid a chur fáil ach is dótha go bhfuil siad ag fáil go bhhacha siad go dé tá rialtas na Bretagne sásta a chur fáil Yal an aimimenas sin ma hart fa 5 milliún nó rud go mar sin. So tá rialtas na hÉireann agus an aimimenas sin bhfuil sé hart fa 60 milliún atá nó níos móna sin beidir atá chur ar fáil ach tá asnamh mór an tá rialtas na hÉireann sásta tiilú a chur ar fáil ach tá sé ag fáilig do feicáil an bhfuil rialtas na Bretagne sásta rud an cosla 100 milliún atá dhí ó rialtas na Bretagne le go darlathe seo agus níl sé as an céist go bhfuihí scíir de sin ach beidir gur agus an rud a luú an ihe fiori beidir gur co-inter a bheitháin idir an dá rialtas go seachas rialtas na Bretagne rá tá muidir a go amhaoinniu go mé an dá rialtas sásta rá well seo co-inter agus mar chotha deá thola tá muid burt an dá rialtas sásta teach le chéile agus cinú de go mé park na Casmid tríchtithe agus ré ag an couple of bliana. Josh get a bheith an nach mé má Éireann park vacation forbert go mór nach mar níl sé fiú oscailte is nach bhfuil? No, níl sé oscailte tá an clubhaach an nach leis be sin oscailte go fáilach tá an talamh an park an amithe tá sa scrista tá na siltí cuaille na siltí tuilte agus arta siadan a le amithe is cinneal is ballóga tá an agus park gan mai agus díl trúi díl ferige ag golóir Gaeilge an tíh seo den tír agus monadálathe sé bei dír ar gram an bíad sé sin féin beidir as gan a bheith deanna golóir leis an casa dheanú nó beidir an DUP as a bheith ag deanna neamart nó beidir an dá rialtas as ach bé dír ar drámaigin monaneantar an choú sin agus an ach orbert sin mar tá muidir fánacht agus tá daoine Harbh frustrach faúda agus luchtan CLG go háirithe agus lena ceart a thuirtá tá Charles Burns in é casíntaach leidir a dhéanú agus tá siad an ag trid sna man commerceide agus ar na airthonta tá sé deanna a casa ríist agus a rístella agus ní hiagleis na háirí ará nach bhfuil siad a chluiste. Okay, níor ceisiúin eile gom son éid faoi níos mó faoin léige agus is ceisiúirí seo
Tigam, just con coint fi Dane a dúscut Éireann, like con comparad a dhéanamh idir tuaisceart na hÉireann agus poblach na hÉireann le linn an cúla ectamáineacht a dearnach sa phoblacht. An a féideach cuasaí sa hort stom faoi cé chomh mór is atá an Dane dúscut Éireann is agus le roinnt blianta nuas? And it's a list on Dana and No, a Dana austerity. Oh, and Jana, yeah. Well, having the Jana that, I mean, Tasha agus Fisha le Tamil Fada, Fisha Gudonna, fi Parchi Toriach, Gucht in Savratan, the Fia Blina, if I know where in Shin, agus Gak, Lugan Da, Kershad, a Lugan Hand, and Janya. FM agus Singer by David Cameron o Dogger and Fee as a Henyeg. We're all in this together, austerity, ta Cuspor Leish, agus ta Mujaleg and Sidoi Kierna, agus a rare run like Ro Kelna wrestling Leish, where and yet Tamil Tigi Nakru Aishan August a Kudge Carjavider again Boar. Now Rushi is like Mohu Najana, or agus a V and Gra football. August o Henolay, Gak. Lugan de realtas cumadaach hogsir a seach Lugan Jana agus bhí sé go donna fáid mar bhealach níomhhain gur muideanna Jerry na scúine nuair a tháinig sé ag winst in a buntáistí a bhí ag na car cumann mar hapla gur win siad an rudí áirithe amach ach go minic níor cuireadh a Greek an seo iad mar tá cinneal curtha go difriúil an seo. Ach le na cosisian búlú an áitseo go donna ag de currithe a ríist agus a ríist eile. Tá na sé chunna is an áit is mó a bhfuil lúntas ag daoine ar bhí chumas agus líntas bachtanas agus a réir in sa réocht aontaithe. Glachtar leis go bhfuil an caide marachtála an seo ó thaobh cursaí eacnamaíochta bhfuil sé bhád níos masan a mar atá sé an mór chuid den réocht aontaithe. Agus an rud atá géis ar ahan cinneal tascara atá agad ar wachtanas tá an áitseo iontach ard agus in ainiún sin, tá fintrathe an seo agus tá fintar agus tá scialta iontacha fa gróna tá ag deanú éachtaí agus dar réir. Agan san am céirna níl comparthaid bí idir an rud atá ag tarlún sin seo as an rud atá ag tarlún ó jas. Actual arrogant forest bar arrogant in stad kiste agus ira giria bra makaje mar a kahare and the plenty ta macroin nil gahar be mar sin shot o he an aiminista be an dinia goni a torchamak fan aiminus agus garan fan aiminus agus an muas ko mi agrehe ko mi effecta has a tashi agus a reach so now here ta fakal an torir na glúnta de aspa in estiachta níor tugu aige chorram heag na húdrí sin seo le bheith rachtal na háte ar bhealach masar éfachtach. Caitheadh chud warden aige ar cursaí slándala agus dar réir le na triblóidí agus fiú na dhé ach níor tugu an tarige cí riú le go deochú leat a bheith leidú den wachtanas. So tá an bachtanas ard in sa tíb seo tíra, tá an aspa in éisteachta in a aibúr agus níl mar a germ sa níl sí an curtha leis an rud atá ag tarlún ó jas áte bhfuil cum mai a bhíonne fan Gaeilge le tamilta nuas. Agus ar nó é chud den bhíniú den scéal ó jas sin na colachtaí mór technoliaachta agus pharmaceutical agus ar réir atá é lonú ó jas níl mór nó ag de sin ag tarlún sin seo. Agus da meo a wachasaileg smútiú ar gol ag an réocht aontaithe réine siad an bhratan bheig nó alban nó an bhratan mór ní réine siad na sé chundéad a gach. So ní an muid an seo beidirach an cud dearnach de scúine de colachtaí óra atá gurí lonú an sa bhratan agus in sa dTuaisceart. Yeah, I was learned between over seo freisin san agla bhearnach mina mar le chéile ach níl an chóras Éireann go mai a dúscut Éireann freisin nach well. Well, níl mór de chóras Éireann on. You know, my marketing agus is no slum a current argent and they shows a reach being
an drám a bhíon ag agóidíocht agus ag stocharacht fa chunne níos mó den imróid an ihir na hEoghan Western Corridor. Bhíonn siad in chur an airde leirscáil den dói aró cursaí imróid in sa tíir seo gol siar céad bliain agus tá sé dá chreidste ar arcan tú na tíh an rud atá an éis an. Tá plán an agus plán eile airanda an fuilsiú é blian go léo hen John O'Dowd an tara infrastructure agus buithre an seo. Bhí sé sin páirteach in réachú é sin agus Nicola Mallon an bhain ón SDLP a bhíonna aire infrastructure rive. Dibrí siad birch le airí ó Jas agus directí siad plán ítach mai ar fáid fa chunne orbit ar one eile airanda agus cud den orbit sin mar hapla go bhacha go mé corridor an idir dreihead aha agus Port of Dunain no Dunjalgan agus Port of Dunain agus an sin ar é go deire agus an sin ar é go Tíorchonal agus gur sinna cinne nasc a dig a winch amach ach an saoileacht polaitíochta agus an tilfolaitíochta a bheith an fála chunne agus an sin agad agus tigmaidir éise an pointe gcónaí is aspa muoinithe tá rialtas na hEoghan bras aspa bheith muoinú haar a méideach a héan so si is an sas an níos mó a hort na mar thuirí rialtas na Bretagne ach faoi mar tá sé inis is cuma páirtí tóireach nó páirtí Locht Ibre a gúcht insa Bratan hí an scéal céarna ag Hillary Ben an ihe bhíorí ní roin defer an rud a bhí seisian ra agus an rud a bhí airí stadrúní hin na Bretagne de chud na gimadach sé an port céarna acu ar fáid níl agad an sixtag ceiste táid go Gary Shear agus couple blian amach roin ní acham go mé mór an de orbit ar one eile airanda den choras trénach ar an drochu ar de Herva rialtas na Bretagne a bheith ag Gary Shear agus tá sinna go a Harlan go gan couple bliana an ten orbit a bhain mór a Harlan seo híh cuasaí trénach ar nóin na osclú an mór ostan mór station lánach an seo Grand Central Station in Belfast agus tá sé go bra is sfoirne ítach nua íseach caiimara ní mór de teochtan san hat ní mór de crí an tá sé costal a cean den a ri a saoile is na seachtadí a le cruach agus glynne a gan mór an de wathú compordach fa dú den hat ach tá sé uair so facamuid in amach dáma agus cinnte go bhfuil sin é borúchar faoi cursaí taistil in dTuaisceart go maithí an daoine níos compordaí a dhéad a golas dehanis in áite bhfuil na haiseanna ar fáid agus teasan agus de réir agus tá sé ítach nua í seach agus is dulhan tosaí é sin. Thula méid fin áit sin. Luí tú an Gaeilge agus an Dearneoch fógarthe go mé ombudsman nó commissioner Gaeilge an agus ó héim na Gaeilge fesin tá Dearneoch lehain seachtain níos nach bhfuil gur anis is féidir Gaeilge leirt sna cóirte nach féidir? Well, níos agan bhfuil an rial sin a mu sé imithe ar fáid go fáil tá agan gur fógraío an rún le fáil ré leis ní ar cinní mé súla ar so nílas agan mar achtaío an reachtaíach cí. Tá sin ónú seachtaíag trotha seacht agus tá sé a ceint fa fáil ré leis tá mé sé scríb lóra mar Harlíonn sé ní déag nótha dá dír siad ar an ard chancellor in London ar a bheiste leis de mar rud ag go bhfuair siad ré leis an coscar an gile against the Curtna mar go raibh siad a géirí an cart orpach de midseangathe a hiniu agus rud a dúirt an chancellor ard nó go bunasach agus bhí ó an cinneal an imre sin ag gal ó le trotha bliana daithid bliana leis bhí sé géirí teacht ar bhealach fáil ré leis an cosc ar a géige ins na Curtna an seo agus bhí cas Curtna bhí thug conir na géige agus an sléadúir an seo Mícheál Flanagan thug sé a bhreithnú Curte agus níor éireó mar is swin a bhíne swin an seart chancellor atá sé a cadú nó ganna cadú fáil ré leis as ní rú sé sásta go dtí seo so wahí mé scéal wahí mé na ceanlínte go rú sé ag fáil ré leis nílas agan bhfuil cos bhfuil sé imithe ar fáid agus cinnte go bhfuil sé gal amach ach tá sé dá chreidte gur thóg sé trí blian so le bhí ré le coscar an Gaeilge agus go
Guji and Vlian, Gide, Fihe Kuig, Guru Kosk, the Rurdsley, Usaj, Changi Duhish, and Sakurt, and Shaw just Tasha. It's Rode and Fokoshin Draconian in Severla. It's Rode a Winnelish Kianish, Akkofoil, Fishe, and Seractiact, and Shaw, August and Sajali, and Shaw, Dockrash, Surfod. As John York go mé cuasaí gahar. In anio go bhfuil John York áirithe ó thaobh na Gaeilge in dTuaisceart Éireann tá ag ionseacht ó thaobh fábhar slúiseach na Gaelscoil na dTuaisceart Éireann freisin ceapan nach bhfuil? Tá Gidéandói? Tá ag ionseacht ó thaobh fábhar slúiseach na Gaelscoil. Well, fábhar slúiseach na Gaelscoil a bhíonn Hogala of a Jarafach, no Hogala of a Juldach, Tanda Rodon. So being Dr. Kieran O'Loon and Sean Fiori was the session of kinds for Laura Taylor Fulcheg and me Balton and the Blanishaw for Star and the Glushak Nigel School, August O Nijak Shakto tree, Gigi Fihe tree, August the session the Cursaí and Kinyo Androgo Ata. No, and Willidorach at Orbers Nigel Scoliact o Yas, a via Golgo Rabach or for Wrench Blinte, as an ish Tashe Willu Cudge War. I was a Virnia, a Wallard to scale a Healandini of Egg Tarlo into dTuaisceart, Ceannasaí Rannóg and Glushacht and Shoy Golare Go Ray, it was Go Rabach Maraviak, me earlier Tasha. Ta and Glushacht, no, ta Forbers Nigel Scolna, Egg Tarlo into Scala, Wadnis. Lou August Nis Mulya number Visha Marhampa Jamie Enohan. I was a Kushner like Lishan, a Virnia Punning Coach Warla Ira. I was an Ira and Tara Edgehish and Sean dTuaisceart. Es Ira Edgehish in Taktak at on August Ira Edgehish in Taktak avi on the Trino Kera Baita and Shen. August ni Shakta Hase, ni Rutherby Mead Lahak a rudder Gerlu Gigrisha a literature Don Gils Goliacht Nuravian Ira Edgehish in Tak a gucht. August Neilme a ra Clenur being again ya Ak Bidger Kaitu Tridge the Sad Service, she tried to Tridge and chorus. Kaitu the Casa Yanu Inkdak Liger as Efoktak Mar Ira. The torture stud service of a torch arrogant the Enrod. I was a cast in the Gaels Goliacht is Jackra a reached in Tridgen, Mark Cudwar stud service Jack Neil Cluak between Gaels Goliacht was the Yakin Shedak, Gershop Pata arrogant, attached to the Kahu lesson Dramshaw. So Tantara ain't that Tawatak as my Argan Tusser, Ahan Ara the Kudshin Fian as Nero, Ak Ari Hen Fian, August Ari in Taktaha Gajisha. Ahan Uravi Ara the Kudshin Fian Ara Edgehish, Fi Ra in Gaels Goliacht, Fur Wrench Gaels Golna, Ahantis, no Togu Fi Togal Forigniv Nua, August Arar, August Tash and Arli Gajian La and you, Anish, Camera, and Tara Tanation, Far the Kudjin DUP, Paul Given, Lenacart a Hortstall, Vishe Favarak, and Ahan Rud Arinyashe, Public Haberby, Dungeriga Vishe, or Kurchin La Fiori, Bunskol Fobble Farshin, Sean Mulfarshin, August Hogshe Kanch Intach, Osculchos, Intach Jarafak, from Gils Goliacht, Aus Gahara for one skull Fobble Farshin, and Kid one skull. August Rinyashe couple of Rodella, Aleri Ernum go Public, go Wilshe, Gamora Wach, and Gils Goliacht. So, to our Dohish on Akshila Mitsanama Jamaica Kincha. The Herva Nakro Ari on in Amani of a Darira Fingiriga of a Ledger a Hig and Tawak la Cas Ledger Yanu Lishna Sad Servishi of Ru and Cas an egg mission or Drucker near Arbor and Gils Goliacht and Shaw and Erdas Bacordo the Bidger Jamie and News News on Kenner Jarnak a Bonio Gils Gol New and Shaw the Antamon Nervisha a Monu couple of Canaham Ak Bonnie Niskol nua in Nera and Nuri Ak ma architecture hampla Gura Callum Killa to 3 Gael skull and chin. I was to gak Kion Aku a Coriacht Shaladak go file. Kiona Wainaku Tashi a Coriacht Shaladak with Troha Blina anuus.
agus sin Márta na Gaeilge in Éire. Tá sin ag cosc forbert na Gaeilgeachta. Droch cynneolatha, droch choiríocht, agus níl tuaismóirí a gal a réniú scoil sin, le tíobh scoil nua tóga béarla an acha leis sin. Cámuid tuairtrí sin, cámuid tuairtrí galúir rudí eile. Chud an lucht tá sé orine mar Gaeilgeoirí, chud an lucht tá sé ar an rinn agus ar na hairí ach. Tá muid an áit nuair atá an pobl Gaelach a bhfad níos agrithe, tá sé a bhfad níos glóirí, agus in éid an Commissioner Changi a bheith galamón ibre, sílan go gurthaí an drám dearag conra na Gaeilge agus loch na Gaeilge gur an fócus a bheith acu an sin ní ar rudí rialtais ach ar an idithis agus dé mar a chuintú an Gaeilgeocht an tosaí. Agus bhí an caint sin na níhe fi orisiú bhí daine rá ó tagáil a glúiseachtanis, glúiseacht gan a bheith ag dúiristeach ar cursaí Commissioner agus ar a bhain. Ach an is dúiristeach ar go dé mar a thugamid ar na húdrís takeú a gceart leis an Gaeilgeocht. Okay. We should just contact our radio reaching on so just sort of immune to Louis to a Riven Ogilov near share also going with you and you Octa Radio Fáilte Dahad Blina and Voldem Blina well the Calgary Gascore Blian Earnod well and Carla Jag de V Wartish and an Inya Vegsha August would you Curtus the Shrai the Kevnachan, August the Comaru, August the Calgary, August Bashin, Egg Tarlage, Eder, and Lyle Project, no, Carla Jeg, the Warta, and Lena, August me Van for Fiha, August Fiha Shay, and I Keriga Renew and Data Shen, and two starter, Shen and Carla Jeg, the Warta. Shen Avagno War and Tom, Hossi Raidió Fáilte, a Creolu, Dinkira Rio. Fimid in our station Nizahak, no gang Cardenas Eganam, Nijeg Octo is a Kuig, or Shakta la Jeg the Warta, Lana Fel the Padric, a Hossimud Krelu Ak, Fimid Kenyal Egg the Prasaka jogging or in Kafri la Jeg, so Corum Nahamashen, Dahed Blianohen, Fimid is an archgal, Egg Johnny Ray, the Shiolu Raidió Fáilte, Nish Man for and Kugala Jeg, Man for Gavila agus a sé fihe bliano hen firm which Cardenas le ve creolu agus sin an kiad Cardenas a firm which offcom agus vi much creolu o hen lei so sin da must mean that an data breha ag Raidió Fáilte gan Cardenas agus an data breha ag Raidió Fáilte le Cardenas so to blian go lei de amachni le ve agin be lore a sholu agamsa for Gaeilge and Malfarsha as Raidió Fáilte a couple of cabbageol and sin for duda be galore amachni agin be kosharaha and jinneraha agus lechti agus be tashantis agus the rare so beijing me gradam the hordagan of Ronu agus the rare so ta blian go lei agin lumland a ruddy ak an inya vogsha be anlo Caroline account Sin Mac the garage o Caroline agus vi Anna Parchak in Saradio near a firmwood in Cardenas and Gavila Sachet. Sin be me hen a kaint be dahed bommage agam the cursaí or dahed blian Raidió Fáilte. So by dahed bommage agam a cursaí or rinse the east winchi agus the book winchi again radio agus be Killian Bratnak a kaint bonus during station ag lugan a mac. Gajay a tamparty had done Vlingalay and Mockney agus Keller as well. So Thomas do go more like Thomas Dram na Scafja all war of her. Ni bugger me Dahed Bliana of ex Flani ag drama be August is mode virual is mode skill Gershaw dram a hussy must mean that more station Braddock Kane or Hug Mujina Rio and Tanyam Sen or in hand. Dark majorin hen a Rio mar station Rev Zahak pre-legal mar a hug muja ach da sé intach gur drama hossi an emmer fwad go muja leish ag cree lar an phobal Gaeilge an seo. Ní bhain am a farsta ach ar fud an tuaisceart.